15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Nakajingmi kajing Kynthoh na woi rangba ubal itu kerteng kumuba Roni Rani ubal kren to met yoba pala na lor ko Congress daki kitien balai pojat. Nakaliang ke Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC haka sautari ujul leo arhajar arpunrio kalalek ban Ujor shoba Vivex MIPS SP ke East Khasi Hills District. Haba kren sikilat pathai kubor nakaliang ke kong Mary Bell S Nongklau President Meghalaya Pradesh Mahila Congress Committee ke kong Joplin Shilla State President Meghalaya Mahila Congress Committee wat uba Kin Pham V Karlingdo Chairman State Legal Team kila ong bau new rangba ula kren to met live hojat haka YouTube channel jong u kabla ai kerteng ke jing shisha The Truth haka bau la Khot yoba Vincent Palado Bseiñ mat kum joru ke jing Kynthoh ya ka party borok kawai kila ong manakaliang ka party kamdan kenu ke jing itu yo new rangba bat ke jing kren jong u ka long ke bam la ban priang bat kum ta nakaliang ka an kari ban shim gi sen jam ki badai ban shim Roni Rani through a channel Kajing Shisha Truth, yeah, defaming Bapala, our president, and our ex-MP. So we just came to file a case against him. He was defaming and talking derogatory, passing derogatory remarks against him, calling him a snake and a leech. So we strongly condemn this, and we have just come to file an FIR. Ngikum ka seng Meghalaya Pradesh Mahila Congress mo ting sosi kin ba ini ba Roni Rani ngi kata ka YouTube ngi kendit bangi tai ba Roni Rani ikren long ikren persya kin ikren ben ka Congress kemudian tangi ka Congress as a party as a whole ikren ru ya ki leaders jungi ki leaders ba don menta bat khamtam ki bam don chu bat ngiru ki ikren te ki penon kami kitien ki bangim sutenat ken kumi ba pala mo klem tip aka kno lai pujan lai purukom te iong hana bede Bseiñ ude tau claim long kum kita kentien ken mo kumangi para khasi gin ya krit para khasi tem yahat ken so tenat ken te de idon personal grudge but no ide ban le chin jong i le ya kren le ya khana bat ki ken bale ban le hapo ka public domain ken ya kata tengi rungi sosi ken ti ba Roni rungim de itu bahang im te bitai bre ngite bai idon taka channel jing penchai The Truth te ngi rungi lap ya kata ka video menin ngi lap ya kata o ka jing shisha sorry ka channel the jing shisha The Truth ke Khot menta haka YouTube hoi jong i hoi te menta ngi kwa ban ngi shu kwa ngi wan chana sadar police station ngi wan file ka case hangte tingi shwa ni kendo iba Vivek yang file tu nak khayar hapo sardar kalau umar ba nakaling ke jungi hadin bangil i ketuka video ni sukia halor ba ke jingsha defame ke jingsha kelemeran ke jikren bla kamta me ni concern nomor ba lara kade ke normal time kam delay kade kapor election ki brio ki baship kabu kapor election ki bobon ke kaya ka ba ngi file mata ke yakani ke lomba ngi file persya yakani ka channel The Truth ke jisha halor ka ukawai ka video ka ba kerteng statement against Congress candidate Vincent Pala by election 36 kata ka kerteng tinggal file apa sadar police station nak kebeta persya kepada berkatu ka channel berkatu ka video te misuan ikdu ya SP mata kalau bang ikwa ya i ba in follow up ya kini kakam kena ba ke kepada ka kakam nak ka kalau kecil lah kejong ka kamram nak kebeta persya ini kibreu nomor ba bansu Khot yo breu Bseiñ berkhot yo breu lim berkhot yo breu bansu di film kam lobby nomor kade ka kam de ka kam ke ba ni Khot keluar kibreu hagatu ka video kuno yo Dr. Mukul kunmo yo ba sanjedas kuno yo bapala kamtame bapala nak kebeta hagatu ka video golong ba orang baik ba itu kibreu kibla pejat try ke Congress. Berkembang kita kata, Allah perlu keren ru kamtame nak kebeta persya ke Congress.
percaya ke Kongres. Nak takarau nak kalian ke jungi ni sukia nak kalian ke parti. Tidak kalian ke parti mentangi wan hang ni nak kalian juga state Mahila, ke Shillong City juga Mahila, nak kalian juga youth juga state, nak ngidan ru nak kalian juga legal cell, ke state legal cell juga tim legal cell juga state. Di niwan nak kepada ban file kini ka complain ru nak kepada ba nak kalian jong ka nak kalian juga an kadi macam ya ke jong ka gos nak kepada ban percitom yu berulang di balai anu kom nomor ba kam tak me aku mangong yu ba kini ka election time di kemudian lomba sim kabu yu beru kini ka pasuk ba di hari lomba nak takarau nak kalian ke juni ku banwan syakaan nak kepada ban percitom bikin nak kalian juni ni itu yu beru hari lomba kidat ke itu ki omba de baru ni rani nomor hak tu ka channel juni YouTube channel juni tu ba Roni Rani Dere nak tahu usaha nu nyipti itu re. Nak jikran cung kalau lomba is exaggerate yang bubun ke nak terau nak lagi tu longim dah setona de ke ba. Nak kalian SP ai asuran Nak kalian tu SP ulong ba nak kalian SP wong ba. Tu nak ke ba dengan gila ya ke kam di hari lomba kaan ken batai kaan. Dia kalian ke cungi ru haci siang ngim dah kuai ban pen serius ke kam. Hari lomba nak kalian ke cungi ke lomba kumbang OIP dah ke normal time kam lele. Kini ke for election. Kibri ke for election. Kadi ke jiksim tak ke jiksim kamu. Habatin pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya